nou bilten midi edmi pour sa Zedi le 20 Novanm. Bon apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, Prezidan Patrick Herminie fer son premye vizit kot Liniversite Sesel dan son kapasite konman Prezidan. Konsey Minis i aprouv plizyer mezir ki Prezidan Herminie in deza anonse. Nou pou osi annan en size spor. Annou vwar bann nouvel an detay. Prezidan Patrick Herminie in vizit Liniversite Sesel bomaten, premye vizit ki i fer dan son kapasite konman Prezidan. E lo son larive, i ti ganny akeyir par Vis Chairman Konsey Liniversite, Antoine Onésime, ek Vis Sanselye, Manmzel Joël Perrault, e osi tou bann staff Liniversite. UniSey i annan 122 travayer, ladan 55 travayer akademik ki enkli bann serser e lecturers, e en senkantenn travayer ladministrasyon. En gran parti sa vizit ti konpri en miting ki Prezidan in fer avek Konsey, Sena e lekip egzekitif Liniversite Sesel, osi byen ki Prezidan ek Vis Prezidan nouvo Konsey Etidyan. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, i dir ki Prezidan Herminie i partaz vizyon sa liniversite. Nou'n le reasir li ki liniversite nou kapab take on sa responsibility. In reankouraz nou pour kontinyen sa ki nou pe fer. Mon krwar in sirprann pour li aprann ki kantite keksoz ki nou fer. E in menm felisit nou ki mannyer nou'n organiz nou e ki kantite keksoz ki nou pe met deor e nou pe soutenir pei avek. Donk, in donn en apersi vreman detaye lo ki nou ete, ki nou fer. In ganny sans zwenn nou bann staff ki sa ti tre byen, akoz kantite nou ki fer liniversite bouze. E nou'n apresye sa vizit e nou pe look forward akoz pour nou rol ganny pli anplifye, pli vizib dan lasosyete isi Sesel. E nou pe hope ki atraver li, Kabinet i konpran rol liniversite, i servi liniversite ki se Liniversite Nasyonal en pti pe mye pour nou kapab avans devan, ki nou kontinyen avans ansanm. Konsey Minis in aprouv plizyer mezir ki Prezidan Patrick Herminie in deza anonse. Prezidan Herminie in diriz plizyer rankont depi le 10 sa mwan ziska yer. Sekreter Konsey Minis Margaret Moumou in donn en pe detay dan en konferans lapres ki enkli sa logmantasyon dan sekirite sosyal. Gouvernman ti pe align Social Security benefit avek ou pansyon ki ou gannyen. So, bann dimoun ki zot pa ti pe ganny ditou pansyon, pension fund, akoz pa ti dan zot letan ki zot ti kontribye, zot ti pe ganny en sonm. Bann ki zot, zot pe ganny pansyon, diferan nivo pansyon ki zot ti pe gannyen, zot Social Security benefit ti pe ganny align avek. So, ki fer, ki vedir ki pa tou dimoun ki ti pe ganny menm Social Security benefit. Be ki gouvernman la in dir, tou dimoun i bezwen ganny esansyelman menm Social Security benefit, e par lannen 2029, tou dimoun i sipoze pe ganny li 10 000 roupi. So la, sa 800 roupi, tou dimoun pou ganny 800, me selman i pou annan en diferans ant, ziska letan kapab bridge sa gap, ki apre tou dimoun ava ganny parey. Akoz Konstitisyon i fer referans security benefits konman en drwa, si ou le, pour tou dimoun gannyen. So, gouvernman i le met sa an aplikasyon. Ki ou pansyon i pa sipoze annan okenn link avek ou benefis sekirite sosyal. Gouvernman in fer kler ki i pa pou kapab, petet i pa osi prudent pour donn 10 000 roupi from, i annan dimoun pe ganny 6 000 e kek roupi konman zot sekirite sosyal, e pour kapab fer sa logmantasyon pour ariv 10 000 en sel kou, nou bezwen regard nou bidze nasyonal. E alor, sanmenm sa i annan progresivman, en desizyon progresivman. Savedir toulezan i ava annan en logmantasyon ki fer letan 2029, tou dimoun pou pe ganny 10 000 roupi pour son sekirite sosyal. Pour komemor Lazournen Iniversel Zanfan ki ozordi, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in fer en seremoni senbolik kot son biro Bel Eau. Pwen for sa seremoni ti pou sel en time capsule ki pou annan bann mesaz lespwar e aspirasyon sorti kot bann zanfan lekol atraver pei lo ki zot anvi vwar dan 5 an. Sa levennman i santre lo tenm Ekout zanfan, mon lazournen, mon drwa. Zofisye formasyon e resers kot NCC, Latifa Noel, i dir sa linisyativ i ranforsi zot langazman pour asire ki lavwa zanfan i ganny tande. NCC depi son legzistans nou vwar ki in toultan la pour nou protez zanfan, pour nou safeguard zanfan. Nou bezwen fer zanfan konpran osi ki kanmenm zot annan drwa, nou fer zot konpran ki drwa i vin ek responsabilite osi. E pour sa, nou 45 an sa lannen, parey nou ti dir, we want to do something different. So nou'n dir fer sa time capsule, ki nou pou open li ankor dan 5 an, ki by 5 an, NCC pe selebre son 50 an legzistans. E from there, nou ava gete ki bann lezot achievement ki nou pe kontinyelman fer pour zanfan Sesel. E parey nou war enn de sa bann mesaz, zot anvi war mwens lager, mwens aksidan ki pe arive parmi bann zenn. So, sa i en fason ki nou pe fer zanfan, fer zot lavwa ganny tande. Lo kote spor lokal, dan foutbol, Victoria City ek Beau Vallon ti donn en zoli performans yer, kot zot match championship ti fini lo draw 3-3. Dan en match ranpli avek entansite ki ti kapab al nenport kote, Victoria City ti sorti de fwa deryer pour zot reste dan match. Kot la, zot ti demontre determinasyon ek rezilyans ziska souflet final. Sa match ki ti prodwi sis gol, ti gard siporter lo zot lipye, avek toulede lekip ki ti bataye pour sa 3 pwen enportan dan lakours pour tit lig. Beau Vallon ki pe zwe dan kan Sonnwan pa ti pran bokou letan pour montre zot lotorite, selman 5 minit ti ase, letan zot ganny en penalti apre ki ti annan en zwe lanmen dan kare par en zwer Victoria City. Responsabilite pour tap sa penalti ti tonm lo Malgas Carlos, e kalmeman i ouver skor sa match e donn Beau Vallon lavans 1 a 0 byen boner. Me Victoria City ti reponn toudswit, selman 3 minit pli tar, Malgas Jaco i zwe gran boul devan pour Laurent Radegonde, ki ti pli vit ki defanser Zo e keeper Joshua Juliette, e met Victoria City egal, la latmosfer dan Stad Linite ti sanze. Beau Vallon ki ti a la resers zot dezyenm viktwar ti reste vize ver sa target, e 2 minit pli tar zot pou fer lasenn tranble en dezyenm fwa, lo free kick leve par Carlos, lot Malgas, Steven, i sot pli o ki tou, e son header pou bat keeper Geraldino, e pini defans Victoria City e remet Beau Vallon devan 2 gol lo 1. Me Victoria City ti refize les lebra tonbe. Dan 33yenm minit, ti annan sa bon zwe lekip, la Ruben Jeremy, Michael Cometan ek Laurent Radegonde ti enplike, e finisyon ti par Fabrice ki ti met skor 2 partou, skor ki ti reste ziska lafen premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, Victoria City ti sorti pli for e pli organize. Zot persistans ti pey fre, letan Janelle i met zot devan pour premye fwa dan sa match, sa ti dan 56yenm minit, e baskil sa rankont dan zot faver. Avek letan ki ti pe ale, Beau Vallon pa ti ankor fini, Carlos ki ti ouver skor sa match, ti ankor enn fwa ero son lekip, i vwar lespas dan defans son oponan e pran tou son letan avan ki son shot ater i bat keeper Geraldino pour fer son lekip sorti avek en pwen enportan e fer match draw 3-3. Toulede lekip ti demontre sa lanvi gannyen, avek Victoria City ki de fwa ti sorti deryer e Beau Vallon ki ti montre rezilyans pour asir en draw. Sa rezilta toudmenm pa'n sanz pozisyon le de lekip lo klasman. Beau Vallon i touzour wityenm avek 4 pwen apre set match, tandis ki Victoria City i setyenm avek 8 pwen apre senk match. Reaksyon chairman lekip Victoria City, Dave Barallon, ek lantrener Beau Vallon, Patrick Charlette. Ou ganny en pwen, en draw, i pa mal. Me selman nou ti'n avek en lide desann e fer sa nesesite pour nou ganny 3 pwen pour avans nou lo latab. Me selman nou bezwen aksepte avek rezilta ki i ete, yes. Nou'n sorti en pti pe lwen, nou pa'n fer pre-season, Nou'n annan serten issue avek zwer osi. Bann zwer ki'n kite in ale. Nou en tim ki ankor pe regroupe, nou pe rebuild. So, pour sa ki nou'n gannyen ozordi, en pwen i satisfezan pour nou. E sa reportaz Vitana Gabriel i anmenn nou alafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.